Premier Łotwy z centroprawicy Ewika Silina ogłosiła w czwartek, że rezygnuje ze stanowiska w wyniku kontrowersji w koalicji i incydentu z dronem. Rezygnacja Silini oznacza faktyczny upadek trójstronnej koalicji rządzącej, która od miesięcy znajdowała się pod presją. Redzot spēcīgu profesionālu kandidātu aizsardzības ministra amatam, politiskie tukšrunātāji izvēlējās nevis risinājumu, bet krīzi, valdības krīzi. Tāpēc es paziņoju, ka atkāpjos no ministra prezidenta amata. Tas nav viegls lēmums, bet tas ir godīgs lēmums šajā situācijā. Šobrīd cilvēkiem vairāk kā jebkad ir vajadzīga drošības sajūta. Nevis partiju ķīviņi, nevis amatu dalīšana vai politiska pozycjonēšanās. Jej rezygnacja nastąpiła po tym, jak w zeszłym tygodniu minister obrony Łotwy Andris Spruds z Partii Postępowej został zmuszony do rezygnacji w związku z postępowaniem rządu w sprawie wielu incydentów związanych z zabłąkanymi dronami.